á hennar 50 metra skriðsum karla. Það eigum við líka tvo sundmenn Sigrún Guðrún reyndar í fyrir liðunum sundir á braut fjögur. Kristoffer Sigurðsson var að ganga hann inn. Íslandsmetið í greininni á Árni Már Árnason 22.53 setti Kanei góðstu 12 í eftir jadrandað á olympíuleikum. Kristoffer Sigurðsson á fjórðu braut 50 metra skriðsund karla. Kristoffer kemur hérna fyrstur í markið þessum riðli 23.79 sem er bæting 200. Á tímanum hans. Mjög flott sund hjá Kristoffer